Gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Nah, gimana nih? Ada kendala nggak selama seminggu ini? Kendala aja ada aja ya pas lagi keluar rumah gitu kan, atau pergian gitu. Jadi kendalanya paling makan, menu makannya itu yang disaranin itu belum memenuhi semuanya gitu. Oh, belum diterapin semua. Iya gitu. Nah, udah nyobanya berapa hari, Kak? Baru kemarin sempat 3 hari. Oh, 3 hari. Terus yang lainnya belum? Belum. Oh, gitu. Terus untuk ada perubahan nggak sih? Ngerasa ada perubahan nggak? Kalau perubahan pasti ada aja ya, karena kan emang si bayinya juga aktif juga ya, gerak-gerak terus gitu, terus emang kerasanya juga beda sih, ada sedikit lah. Olahraganya nih gimana? Udah diterapin apa belum? Kalau olahraga ya paling ngurus rumah aja sih gitu aja. Ini belum yang intens. Iya gitu, belum dirutinin banget gitu. Paling yang emang naik turun tangga aja gitu. Baiknya sih emang seminggu 3 kali gitu kan, mestinya terjadwal gitu. Terus mereka sih, saya sih nyaranin ke kakak ya, emang sih kayak males kan, maksudnya ya kayak kan emang mengulang kebiasaan gitu, maksudnya emang kebiasaannya nggak seperti itu, dibiasain lagi tuh susah. Tapi mereka sih nyaraninnya kayak ingat motivasi kakak gitu, pengen biar maksudnya pas kakak males ingat motivasi kakak gitu, buat biar bayinya sehat gitu, buat kakaknya sehat juga gitu kan. Kalau misalnya kakak udah mulai bosen nih, misalnya menu hari ini susah nih bikinnya, males gitu kan, nah bisa bisa kakak modifikasi sendiri. Misalnya pas hari Senin kakak makannya sama siangnya makan sama ayam, sama nasi, sama sayuran gitu. Misalnya kakak sayurannya nggak suka, kakak bisa modif sih sayurannya apa aja yang kakak suka gitu. Kalau misalnya kakak lagi nggak mau ayam, bisa kakak ganti sama ikan kayak gitu, karena kan sama-sama sumber proteinnya gitu kan. Terus juga sayurannya sumbernya bisa diganti juga suka kakak gitu. Atau misalnya buahnya ada yang kakak suka, kakak bisa ganti aja gitu. Kita tuh nyarinya kayak gitu, karena kan buat kebaikan kedepannya gitu kan. Ingat juga motivasinya gitu, maksudnya selalu ingat motivasinya, karena kan Mira di sini cuma nyaranin, kakak yang ngejalanin gitu kan. Tuh sih. Terus nafsu makannya, tapi mau nggak sih gitu, mau nggak sih makan? Kadang emang sih lagi nafsu, kalau memangnya tergantung makanannya juga sih. Kadang emang lagi nafsu, kadang juga emang kurang gitu. Terus selama nggak nerapin apa yang Mirna kasih, itu kakak makannya gimana? Biasa aja sih, kan awal-awal kehamilan itu malah cenderung lebih makannya itu lebih banyak gitu. Nah sekarang justru emang kan agak kurang, jadi porsinya itu kan emang katanya buat 2 orang ya. Nah tapi nggak cukup porsinya itu nggak banyak, tapi harus sering gitu kayak gitu. Paling gitu doang ya. Sekarang sih nggak bisa banyak-banyak, nggak kayak bulan-bulan pertama gitu kan, emang masih nampung banyak. Kalau sekarang nggak begitu banyak, tapi emang harus sering sih, sering makan gitu. Karena kan nerapinnya tadi kan bilang 3 hari. Nah selama 4 harinya tuh makan apa aja tuh? Kalau 4 hari kan kebetulan itu keluar ya, jadinya yang ada aja gitu. Soalnya lagi di luar iya gitu, yang ada aja lah, yang penting kuat aja gitu, makan gitu diisi. Ya sih emang, tapi sih emang nggak boleh kekurangan juga, nggak boleh kelebihan juga, karena kalau misalnya kelebihan juga kan nanti kakaknya takutnya nanti malah jadi obes kan, kebanyakan tuh. Makanya ya ingat aja yang kemarin mereka sampaikan, seharusnya peningkatannya berapa per bulannya gitu aja sih. Ya semoga harapan Mira sih kakak bisa menerapkan apa yang terapi yang udah Mira kasih gitu kan, terus diingat-ingat lagi apa yang baik, apa yang nggak baiknya gitu. Semoga yang Mirna kasih ini bermanfaat untuk kakak. Kalau misalnya ada kurang-kurang, mohon maaf ya gitu. Semoga bisa diambil baik-baiknya gitu. Terima kasih udah main sampai 4 kali ke sini gitu. Iya, kan. sama-sama. Udah ini juga, makasih banget udah dikasih masukan-masukan. Terus menu-menu gitu buat perkembangan janinnya gitu.
apa informasi-informasi ilmunya juga, jadi kan asalnya nggak tahu jadi tahu sekarang gitu. Iya, nanti kalau misalnya ada apa-apa bisa konfirm lagi Iya. gitu, sharing-sharing lagi kita gitu. Jangan kapok aja nanti kalau udah hamil lagi. Enggak lah, malahan senang kita bisa berbagi gitu aja sih. Ya, semoga kedepannya kakak lancar terus Iya, sampai amin. lahiran. Amin. Ya, makasih ya. Makasih. Iya.